sa droite, de son bras de sainteté. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton sauveur. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révéler sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton sauveur. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez en cris de joie. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminée, car voici venir ton sauveur. Le peuple qui marche
47. Voici l'étoile du grand roi, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Voici l'époux qui vient, venez à sa rencontre, alléluia. Voici l'étoile du grand roi, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Voici l'époux qui vient, venez à sa rencontre, alléluia. Grand Seigneur et louable hautement dans la ville de notre Dieu. Le mot sacré superbe des noms, joie de l'univers. Le mont Sion, cœur de la clémence, cité du grand roi. Dieu du milieu de ses palais, s'est la reine. Voici les rois s'étaient ligués, avançant à la fois. Ils virent les époux stupéfiés, pris de panique, ils décampèrent. Là, un tremblement les saisit, un frisson les bouchait. Ce fut le vent d'Est qui brise, et le saut de Tarsis. Comme on nous l'avait dit, nous l'avons vu dans la ville de notre Dieu. Dans la ville du Seigneur Sabaoth, Dieu l'a fait à jamais. Nous méditons, ô Dieu, ton amour, au milieu de ton temple. Comme ton nom, Dieu, ta louange, jusqu'au bout de la terre. Ta droite est remplie de justice, le mont Sion jubile. Les filles de Juda exultent devant des jugements. L'ange Sion parcourez-la, déroulez ses tours. Le vos cœurs s'attache à ses murs, détaillez ses valeurs, pour raconter aux âges futurs que lui est Dieu. Notre Dieu au siècle des siècles, lui nous conduit. En gloire, Père puissant, assemblée Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles, Amen. Voici l'étoile. Voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Voici l'époux qui vient, venez à sa rencontre. Alléluia. Psaume 137. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je le chante en présence des anges. Je me prosterne à ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton nom. Le jour où j'ai guidé tous les ensembles, tu as appris la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Et
et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, il me fait vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauve. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur, je ferai ton amour. Ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Glorieux mon Fils, ton Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Voici l'étoile du grand roi, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Voici l'époux qui vient, venez à sa rencontre. Alléluia. Psaume 146. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. C'est que notre Dieu douce est la louange. Le Seigneur qui a dit Jérusalem, rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles. Lui appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant. En lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles. Jusqu'à terre, il abaisse les impies. Entendez pour le Seigneur l'action de grâce. Jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui lave les cieux réunis. Il prépare la pluie à la terre. Il fait germer l'herbe sur les monts. Et les plantes au service de l'homme. Il dispense les grailles à sa pâture. Aux petits comme aux qui crient. Et la vigueur du cheval ne lui agrée. Ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se met en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Voici l'étoile du grand roi, voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Voici l'époux qui vient, venez à sa rencontre. Alléluia. Cantique d'Isaïe, page 309. Réjouissez-vous avec Jérusalem, exultez vous tous qui l'aimez. Soyez avec elle dans l'allégresse, vous tous qui portiez son deuil. Afin que vous soyez arrêtés rassasiés par son Saint Consolateur. Que vous buviez avec délice le lait de ses consolations. Car ainsi parle le Seigneur, je fais couler vers elle la paix comme un fleuve.
et comme un torrent débordant la gloire des nations. On vous donnera sur la hanche, on vous caressera sur les genoux. Comme un fils que sa mère console, moi aussi je le consolerai. En Jérusalem vous serez consolés, votre cœur sera dans la joie. Et vos membres reprendront vigueur, et le Seigneur se fera connaître. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Humilité. L'humilité exige une constante vigilance. Vigilance sur les pensées, les volontés, les désirs. Sens-toi à toute heure regardé par Dieu du haut du ciel, sachant que tes actions sont toujours à découvert sous son regard. Et par cette crainte, tu apprendras humblement à recevoir de Dieu le partage de sa vigilante sainteté. C'est une si grande grâce de vivre constamment dans la pensée de ce regard de Dieu sur toi. Accepte humblement d'être ainsi sondé jusqu'au cœur et percé jusqu'en tes moindres pensées, et tu seras conduit et protégé. Cherchez le Seigneur, vous les humbles de la terre, cherchez l'humilité, et vous serez peut-être à l'abri le jour de sa colère, au-delà de toute crainte. Ainsi, l'humilité conduit-elle à l'amour parfait, à cette charité de Dieu tout d'abord, qui, parfaite, pousse dehors la peur et la crainte, tant est grande la joie de se savoir, une fois humilié et contrit, plus encore que pécheur, lavé, pardonné et redevenu non plus serviteur, mais ami d'un Dieu qui relève les humbles. Souviens-toi que tout labeur est vain sans l'humilité, car l'humilité est le précurseur de la charité. Jean était le précurseur de Jésus et attirait tout le monde à lui. De même, l'humilité attire à l'amour, c'est-à-dire à Dieu lui-même, car Dieu est amour. À l'amour des autres, ensuite. Si chacun, par l'humilité, estime les autres supérieurs à soi, il n'y a plus de place entre frères pour l'esprit de parti, ni pour la vaine gloire, et jalousie, discorde, rivalité sont repoussées.
Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, Celui dont parle la loi de Moïse et les prophètes, nous l'avons trouvé, c'est Jésus, fils de Joseph. Alléluia, Le Seigneur soit avec vous. et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. Jésus avait rencontré ses premiers disciples. Le lendemain, il décida de partir pour la Galilée. Il rencontre Philippe et lui dit « Suis-moi ». Philippe était de Bethsaïde comme André et Pierre. Philippe rencontre Nathanaël et lui dit « Celui dont parle la loi de Moïse et les prophètes, nous l'avons trouvé, c'est Jésus, fils de Joseph, de Nazareth. » Nathanaël répliqua « De Nazareth, peut-il sortir de là quelque chose de bon ?» Philippe répond « Viens et tu verras. » Lorsque Jésus voit Nathanaël venir à lui, il déclare « Voici un véritable fils d'Israël, un homme qui ne sait pas mentir. » Nathanaël lui demande « Comment me connais-tu » Jésus lui répond « Avant que Philippe te parle, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. » Nathanaël lui dit « Rabbi, c'est toi le Fils de Dieu, c'est toi le roi d'Israël. » Jésus reprend « Je te dis que je t'ai vu sous le figuier et c'est pour cela que tu crois. Tu verras des choses plus grandes encore. » Et Jésus ajoute « En vérité, je vous le dis, vous verrez les cieux ouverts avec les anges de Dieu qui montent et descendent au-dessus du Fils de l'homme. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Celui qui nous arrache de l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Tellement juré à notre Père Abraham de nous donner d'affranchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas
Saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Père qui nous a donné Jésus-Christ, le Messie, Dieu Sauveur, nous te bénissons. Dieu Tout-Puissant, la rédemption de ton peuple a merveilleusement commencé avec la nativité de ton Fils. Accorde à tes serviteurs, par l'intercession de saint Édouard que nous fêtons aujourd'hui, une foi solide, pour qu'ils se laissent conduire par lui et obtiennent la gloire que tu leur promets. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.
Bénissons le Seigneur.